Slam Rebbi fell-awen, azul fell-awen ay aytma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Aql-in uɣaleɣ-d, ɣas akken i ṭuleɣ fell-awen, surfet-iyi kan, Allah ɣaleb, kra d lfestifan, kra d leḥmu, kra d times-nni, twalam d acu i yeḍran deg tmurt n Leqbayel, ncallah awer d-uɣal, yeɛni wayen iḍran deg waggur iɛeddan, wawet, awer d-yuɣal ncallah, ad d-ifk Rebbi talwit, ad d-ifk Rebbi lehna ɣer tmurt-nneɣ s umata, ad idawi Rebbi imuṭan, ad irḥem Rebbi yan immuten, ad sen-yeɛfu Rebbi ncallah. Ihi aql-in ḥewceɣ-awen-d akka kra n tseḍsayin, ssarameɣ ad wen-ɛejbent. Ad tebduɣ deg tseḍsayin i ɣ-d-iɛawed gma-tneɣ Ǧebbar Izem, d yiwen unaẓur, d yiwen ufennan deg temnaḍt-nneɣ, taɣiwant n Ferɛun, la dayra Amizur, la wilaya n Bgayet. Ihi, iwwi-tt-id f ifennanen, tellement netta d anaẓur, d afennan, iwwi-yaɣ-d akkenni tiseḍsayin f ifennanen. Inna-k, yiwet n tikkelt, Fahem Muḥend Saɛid, d yiwen ucennay aqbayli yettwassnen, inehher takerrust-is, iruḥ ɣer lpumpa l'essence, ad d-iɛemmer l'essence. Imi yewweḍ, yufa la chaîne d takemlant, mačči d kra yettraǧu-t. Ihi, iruḥ idhem direct, ikcem ɣer zzɛef. Imi d-yusa ɣur-s uxeddam-nni. Ini-as: "A ssid, wanida akka, anda i tkecmeḍ? Txellfeḍ akkit acḥal, tḥerqeḍ la chaîne, yeɛni, i wiyi mačči d imdanen?" Inna-yas-d, irra-yas-d Fahem Muḥend Saɛid. Inna-yas: "Ur teɛqileḍ ara menhu i d nekki?" Inna-yas: "Wellah ma ɛeqleɣ-k-id a gma." Inna-yas: "Nekk d win i s-iqqaren akken ad ttɛeddayent fell-i snat snat." Iɛedda irra-yas-d uxeddam-nni. Inna-yas: "Nekk dayi ɣur-i xaṭi, ttɛeddayent yiwet yiwet kan." Taseḍsayt nniḍen sɣur gma-tneɣ Ǧebbar Izem daɣen. Inna-k yiwet n tikkelt, yiwen ugraw uẓawan, yeɛni, yiwet n l'équipe akka-yi n ṣṣḥab la musique, kecmen ɣer yiwet n lqahwa i d-izgan zdat uxxam n yidles. Ruḥen ad ssun lqahwa. Yedda-d yid-sen yiwen n lmuḥettem dinna, ixeṭṭa-t akk waluf, yeɛni, iḥettem-d iman-is kan ɣer ɣur-sen. Ihi, lami kecmen, aqehwaǧi-nni yella iɛeql-iten, yeɛni belli les musiciens. Isteqsa-ten-d yiwen yiwen, inna-yas: "I kečč, d acu i tekkateḍ kečči?" Inna-yas yiwen: "Ad s-yini nekk d dderbuka", wayeḍ: "Ad s-yini nekk kkateɣ agiṭar." "I kečč d acu i tekkateḍ?" "Ad s-yini nekk kkateɣ la batterie." Wayeḍ ad s-iqqar: "Kkateɣ tajewwaqt." Wayeḍ: "Kkateɣ abendayer." Lemmi d-iwweḍ ɣer winna ixeṭṭan akkenni, inna-yas: "I kečči, d acu i tekkateḍ?" Inna-yas: "Nekk kkateɣ nneḥ." Taseḍsayt tis tlata i ɣ-d-iwwi gma-tneɣ Ǧebbar Izem, ad d-nesmekti kan isɛa la chaîne YouTube, akken f yisem-is yakan, Ǧebbar Izem, ma tebɣim ad twalim neɣ ad teslem i tezlatin-is, attay la chaîne-is. Ihi, taseḍsayt-ayi tis tlata iwwi-tt-id f iselmaden, f lecyax n l'école. Inna-k ttɛawaden-d akka f yiwen uselmad, isem-is Lwennas, isɛa yiwen unelmad isem-is Malik d nnumru, yeqfel deg leqraya maḍi, ur issin kra. Ur s-tewqiɛ ara akk deg leqraya. Mala d iles a gma yesɛa tikellumin. Akken i s-qqaren yakan, aqemmuc d amger, ifassen d nnger. Yiwet n tikkelt, aselmad-ayi ifka-yasen lwaǧeb neɣ le devoir ɣer uxxam i yinelmaden-is i wakken ara ḥefḍen tasuret n Nnasi. Inna-yas: "Ɣer-k ur tt-tḥefḍemt ara i wazekka." Lami d-uɣalen azekkuya, issufuɣ-ihen-d yiwen yiwen i wakken ara tt-id-ɣren, ad tt-id-inin. Nnan-tt-id akk akken swaswa. Anagar mi d-iwweḍ ɣer Malek-ayini, ur iḥfiḍ ara. Inna-yas: "I kečči, tḥefḍeḍ-tt neɣ xaṭi? Ini-yaɣ-tt-id." Inṭeq Malek, irra-yas-d. Inna-yas: "Qul aɛudu bi rebbi nnas." Malek irwel-as i Ccix Lwennas: "Kunwi kemmlet-as, nekk wellah ma tɛawed-as." Inna-k yiwen uqcic d ameẓyan iɣar deg uɣerbaz amezwaru, yeɛni deg lprimaire. Yiwet n tikkelt iddem-d, ittwali akka deg livre-nni-ines n lmaṭ, yufa-d dinna les billets n 20 000. Iɛedda iddem timqestin, iḥaz-ihent-id akka, igzem-ihent-id, iruḥ ɣer tḥanut. Inna-yas: "Efk-iyi-d wicqa les jouets-inna, l'avion-inna." Umbeɛd bab n tḥanut-nni, lemmi yeṭṭef idrimen-nni, yufa mačči d idrimen, d lekwaɣeḍ kan. Inna-yas: "Waya ma ɛziz, mačči d idrimen n tidet, ur k-d-ttakeɣ ara." Irra-yas-d uqcic-nni. Inna-yas: "Wah, uma d l'avion mačči n tidet." Yiwen uselmad inna-yas i yinelmaden-is d imeẓyanen deg uɣerbaz amezwaru, deg primaire, inna-yas: "Dessinim-iyi-d l'éléphant." Umbeɛd iṭaxer-asen cwiya kra lweqt, iɛella-asen le temps ara d-faken, yuɣal-d, imi yevérifié merra, iwweḍ-d ɣer yiwen uqcic, yufa d taneqqiṭ kan akka i s-d-ixdem din deg twerqet. Inna-yas: "Wiyaḍ-nni akk ddessinin-d l'éléphant, i kečči?" Inna-yas: "Tanṭɛeḍ taneqqiṭ." Inna-yas: "Xaṭi a ccix," inna-yas, "tayi d l'éléphant f lebɛid, akken i d-ittbin." Inna-k llan tlata yemdanen ḥekmen fell-asen lfinga. Umbeɛd, lammi d ass-nni deg wacu ara ṭebbqen fell-asen, sɛeddan-d amezwaru, ssextaren-t. Nnan-as: "Xtir s wacu ara temmteḍ. Ad k-negzem aqerruy-ik s ssif, neɣ s usekkin, neɣ s la tronçonneuse." Ini-as umeḥbus-nni, ini-as: "S la tronçonneuse." Akken i ddmen la tronçonneuse-nni, ad s-ttekkin kan, tekruci, tebluki, tegguma ad teddu. Nnan-as: "Kker-d zzher-ik, ruḥ ihi tmenɛeḍ." Sɛeddan-d wis sin. Ssextaren-t daɣen, nnan-as: "S wacu ara k-neqreḍ aqerruy? S la tronçonneuse neɣ s ssif, s usekkin?" Nnan-as: "S la tronçonneuse." Ddmen daɣen la tronçonneuse-nni, teddun ad s-ttekkin kan, tebluki, tegguma ad teddu. Nnan-as: "Kker-d zzher-ik, ruḥ ad truḥeḍ ihi, Allah isahel." Lemmi d-iɛedda wis tlata d nniya. Ssextaren-t daɣen, nnan-as: "S wacu ara k-negzem aqerruy, s la tronçonneuse neɣ s ssif, s usekkin?" Iɛedda yenna-yas: "Gezmet-iyi aqerruy-iw s ssif, s usekkin." Umbeɛd imawlan-is akked leḥbab-is yan ḥeḍren dinna, ttwehhin-as-d, heddren-as-d weḥd weḥd. Nnan-as: "Xtir la tronçonneuse, la tronçonneuse." Iɛedda yerra-yasen-d. Nnan-as: "Wa tḥesbem-iyi d ṭṭenha i lliɣ?" Nnan-as: "Yak twalam la tronçonneuse-nni ur tetteddu ara, ur txeddem ara, tettwaɣ." Nnan-ak yiwen d agugam, yuɣ tameṭṭut d tagugamt. D igugamen i sin, ur d-ssawalen ara i sin. D acu ɣran, ssnen ad ketben, ssnen ad qqren. Yiwet n tikkelt, tameṭṭut-agi tebɣa ad terzef ɣer imawlan-is, ɣer uxxam baba-s, tɛedda tekteb-as deg yiwen lkaɣeḍ, leketba d tameqqrant. Tenna-yas: "Awi-yi axxam baba." Mi tt-yeɣra urgaz-nni, irra-yas-d s leketba. Yenna-yas: "Ur ttɛeyyiḍ ara fell-i, ah!" Tusma mi meqqret leketba-nni. Nnan-ak yiwet n tikkelt, Ǧeḥḥa ifka-yas tacmuxt neɣ taqellalt i yelli-s i wakken ara d-tawem aman deg tala. Yenna-yas: "Ax a yelli, agem-aɣ-d tiqit n waman isemmaḍen deg tala. Lameɛna, ha, balak ad terẓeḍ." Yenna-yas: "A lukan ad terẓeḍ tacmuxt-agi, ad m-fkeɣ aṣebbiɛ akka, ah." Ifka-yas meskint aṣerfiq annect-ilat, terwa imeṭṭawen. Deg teswiɛt-nni, iwwi-d lḥal iɛedda-d yiwen wergaz, iwala-d Ǧeḥḥa mi yewta yelli-s. Inna-yas: "Ah, Ǧeḥḥa," inna-yas, "wah, meskint d tameẓyant, iwacu i tt-tewteḍ akk akkenni?" Inna-yas: "Wteɣ-tt bac ad tḥader ur tettruẓ ara tacmuxt-agi." Inna-yas: "Yak atan ur terẓiḍ ara, iwacu i tt-tewteḍ meskint?" Irra-yas Ǧeḥḥa. Inna-yas: "Wac lfayda n teɣrit ma li terẓa-tt? Dayen imir c'est trop tard." Nnan-ak yiwet n tmeṭṭut tenɣa tamegreḍt, tbedd-d gar ifassen n ljuj, lqaḍi. Lqaḍi isteqsa-tt-id, tenker. Tegguma ad tesqerr. Inna-yas lqaḍi, inna-yas: "A tameṭṭut, ɛla ḥsab wayen illan deg urapur-ayini, lewṣayef i d-nnan akk ɣef tmeṭṭut-ayi zgan-d deg-m. Amek alamma ara teskiddbeḍ?" Inna-yas: "Atan nnan-d tesɛa ṣṣifa n lɛali, acekkuḥ-is d awraɣ, allen-is d tizerqaqin, lqedd-is d am uɣanim." Tameṭṭut Rebbi, imi tsell lewṣayef-ayi n lɛali kan, iɛjeb-as lḥal, tesqerr-d. Inna-yas: "Wellah, d tidet a sidi lqaḍi, meɛna Allah ɣaleb ur s-ttɛemmedeɣ ara." Nnan-ak yiwen wergaz tettwaɣ-as tṣunaṭ n tewwurt n wexxam-is, ur tettṣun ara. Imsefham d yiwen électricien, inna-yas: "Rwaḥ qɛed-itt-id, squm-itt-id." Umbeɛd lweqt-nni deg wacu imsefham akken ad d-yas, ur d-yusi ara. Iɛuss, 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 ulac. Azekka ulac-it, wayeḍ ulac-it. Lemmi ɛeddan kra n wussan, mlalen urgaz-ayi bab n uxxam d l'électricien-nni. Ilewwem-it-id. Inna-yas: "Wah a yemma, mi tɛeṭṭleḍ yeɛni, nekk ttṛajuɣ deg-k acḥal, yak nemsefham ad taseḍ ad yi-txedmeḍ taṣunaṭ-nni." Irra-yas-d l'électricien-nni. Inna-yas: "Wellah ar usiɣ-d ass-nni yakan deg wacu i nemsefham akkenni. Rwiɣ-d aṣuni, ṣuni, ur yi-d-irri ḥedd awal, ur d-iffiɣ ḥedd, ruḥeɣ." Inna-k yiwen wergaz d acumur, itteddu ad iffeɣ berra, iɛedda iruḥ ɣer jidda-s. Inna-yas: "Ttxil-m a jidda, wacqa dɛu-yi ddeɛwa n lxir." Jidda-s terfed ifassen-is ɣer Rebbi, ad s-tedɛu. Inna-yas: "Ruḥ a mmi, ad k-d-irzeq Rebbi s uxxam bla lekra, ad k-d-irzeq Rebbi s lmakla bla lexlaṣ, ad tgenḍ s lehna u lheddana, uqerruy-ik ad iɛass fell-ak uɛessas." Lhar din din iqbel-d Rebbi ddeɛwa n jidda-s. Anagar i yeffeɣ, ɛeddan-d la police ddmen-tt, iwwi-tt-id deg lḥebs. Nnan-ak yiwen lwali ixdem zziyara ɣer yiwet n tmennaḍt. Imezdaɣ n tmennaḍt-ayi merra-nsen ruḥen ad steqblen lwali-yini, ad steṛḥben s-yes. Gar-asen, illa yiwen wergaz d ameddaḥ, iɛwej uqemmuc-is. Lxedma-ines d aya, akken i tella ssebba akka, ad iruḥ ad ittcekkir, u ttaken-as-d idrimen, d aya i s-ittawi-d aɣrum-is. Ibda imir ittcekkir deg lwali-yini: "A lwali, a kečč d izem, a kečč kada, a kečč kada, a kečč kada." Lemmi ifuk, iɛuss ad s-d-ifk idrimen, ur s-d-ifki ara. Ixeyyeb-it Rebbi, iqleb-d s uɛrur ad iruḥ, iɣra-yas-d lwali-nni. Ameddaḥ-ayi ifreḥ, inwa ad s-d-ifk idrimen. Inna-yas: "A ssid, rǧi kan," inna-yas, "bɣiɣ ad k-d-sseqsiɣ." Inna-yas: "Acu mi yeɛwej akken yimi-k?" Ameddaḥ-ayi mi yeẓra mačči d idrimen ara s-d-ifk, iɛedda irra-yas-d. Inna-yas: "Teẓriḍ d acu d ssebba n leɛwej uqemmuc-iw?" Inna-yas: "D ssixṭ i yi-d-isexṭ Rebbi f mi ttcekkireɣ yan ur tt-nestahel." Yiwet n temɣart mi twala la publicité n tmeṭṭut-nni i s-iqqaren akken ḍerba ḍerba, Xdem la publicité yiwet n ddwa. Nni-as: "A Laṭif a Rasul Llah, deg mi d-telfa tmeṭṭut i s-iqqaren ḍerba ḍerba, nekkni d ḍrabi ta deffir ta. Ur nerbiḥ ara fell-as, ur nufa s amellal." Ihi akka ay aytma, d tiyit tiseḍsayin i d-xtareɣ tikkelt-agi, ssarameɣ ɛejbent-awen, seḍsent-ken kra. Ncallah mazal lxir ɣer zdat, ad nkemmel deg les vidéos i d-iteddun. Ur tettut ara kan ad ɣ-tefkem afus lemɛawna, i wakken ad teǧǧuǧeg la chaîne-nneɣ, ad nkemmel akka deg leqdic-agi, s les j'aime, les commentaires, d l'abonnement. Tekkim daɣen deg unanay-nni, deg la cloche-nni zdat abonné, i wakken ara ken-d-iswillih akk tigella umaynut ɣer ɣur-neɣ. Timlilit ɣer la vidéo d-iteddun, neǧǧa-yawen lehna, ar tufat.